Saarte Hääl, saarlaste päevaleht. Kui palju seoses katka avastamisega suureneb kohaliku Veteameti töökoormus? No tähendab, kohaliku Veteameti töökoormus suureneb, on juba suurenenud ja suureneb kindlasti nende päevade jooksul. See võtab pikka aega, tähendab aega, millal siis saab öelda, et kõik katk on likvideeritud, sest praegusel momendil toimuvad eelvalmistused katku likvideerimiseks. Kui on sead hukatud, siis järgneb ju pesu, siis on vaheaeg, siis on lõpp pesu ja siis jääb veel sigala tükiks ajaks kinni. Kui kauaks see tükiks ajaks on, et sinna samasse sigalasse kunagi on võimalik? Kunagi on võimalik viia siis, kui omanik tahab seda kasutusele võtta. Aga kas praegune praktika Eestis on olnud niimoodi, et on võetud neid uuesti kasutusele? Praegune praktika ikkagi viitab sellele, et oleneb seapidaja majanduslikust seisukorrast, et suurem osa ikkagi enam ei hakka seakasvatusega tegelema. Et kas Saaremaa Vetkeskusel on kaasarääkimise õigus piirangutsooni ulatuse osas? Millist piirangutsoone ta tähendab? Et kas teie hinnangul peaks kolmandasse tsooni kuuluma kogu Saaremaa või mingi osa? Tähendab, mina neid tsoone ei kehtesta. Tsoonid meie maakonnas kehtestab maavanem minu ettepanekul, mis on juba tehtud. Tähendab, maavanem kehtestab karantiini, ohutsooni ja järelevalvetsooni. Ja mis teie ettepanek oli? Meie ettepanek ongi, et kehtestatakse 3 tsooni praegusel momendil. Et ümber Sakla ja Sigala laiuvad kohalike viljapõllud, et kas see ka neid ka kuidagi mõjutab? Ei, see neid ei mõjuta. Ja et kas vastab tõele, et loomsete jäätmete matmispaiga lähedal olevad elanikud on sigade matmise vastu? Tähendab, praegusel momendil on meil seisukoht, et loomsed jäätmeid Varkjasse ei mata, see on ainukene matmiskoht. Varkja kohta ei ole tulnud meile infi, et nad on selle vasta, sest see on külas suhteliselt kaugel. Ja praegusel momendil küll esialgsetel andmetel ei ole meil plaanis kasutada Varkja matmispaika, kuna aktsiaselts Vereen suudab need sead enda jäätmekäitluses tehases hävitada. Niimoodi, et nendest mitte midagi alles ei jää? Nii, et nendest mitte midagi alles ei jää. Kas selleks need sead veetakse mandrile? Sead veetakse mandrile Vereeni autoga ja sigade hukkamine on täielikult aktsiaselts Vereeni ülesanne. Nad hukatakse koha peal? Nad hukatakse koha peal ja siis toimub veret hukkamine ja lähevad nad siis Vereeni autoga Vereeni. Selleks läheb ilmselt päris mitut autot? Selleks läheb ilmselt, tal on 2 või 3 autot, ma täpselt praegu ei oska seda öelda, aga tähendab selle tööprotsessiks, mis seal Sigalas toimub, läheb 4 päeva. Et siis peaksid olema kõik siis on kõik sead hukatud. Et kuidas hoida katke eemal ülejäänud Saaremaa farmides, et kui karmiks seal reeglid muutuvad? Tähendab, kõikidele sigalatele on kehtestatud ranged bioohutusmeetmed, neid on kontrollitud ja nad peavad nendest rangelt kinni pidama. Otseselt eraldi muid rangeid reeglid ei kehtestata põhimõtteliselt. Ja on see, et meil on põhiliselt kõik suured seapidajad ja need reeglid on nendel täidetud. Neid on kontrollitud, et need on täidetud. Mis seal Saklas praegu toimub? Praegusel momendil toimub Saklas tähendab siltide asetamine teedele. See tähendab, asetatakse sildid tupik teemärgiga pluss sissesõidukeeluga, kus siis pannakse taudioht sigade Aafrika katk. Kas on juba mingeid esmaseid teooriaid või spekulatsioone, et mismoodi see katk sai pääseda farmi, kus olid tegelikult karmid nõuded juba kehtestatud ja neid oli ka kontrollitud? Ei oska praegusel momendil teile konkreetselt öelda, kuidas see katk sinna farmi sattus. Täna kella 3 ajal peaks tulema Maaülikooli ekspertgrupp,
kes hakkab siis tegelema selle küsimusega, kuidas see katk farmi sattus. ja seda, kui kaua nad seda uurivad, seda ei ole teada? No tähendab, ma arvan, et see võtab ikka 5 või 10 päeva aega, see on minu arvamus, aga seda võib nende käest täpselt, see nii kiiresti ei tule. Kas need ülejäänud kolletes, mis on olnud Eestis, kas on nagu selgeks tehtud kõikidel juhtudel või mõnel juhtudel? Kõikidel juhtudel on selgeks tehtud, mis on põhjuseks, peamine põhjus, mis on ikkagi olnud inimene ja siis sööt, mis läheb otse praegu põllult sigadel ette. Et sööt on olnud? Sööt on ka olnud, aga põhifaktor on ikkagi inimene, rõhutaksin ikkagi inimene. Et kas inimene toob selle kuidagi oma riietega sisse või mis moodi? No inimene toob ta sisse oma riietega, oma jalatsitega, kas või oma kätega, tähendab, ta võib tuua oma farmi selle sisse, kui ta ei täida elementaarseid bioohutusnõudeid. Ja need nõuded on sellised, et kui sa ikkagi loomafarmi lähed, kas või oma farmi, et esmane ikka ülesanne, et sa vahetad oma jalatsid ära, kui sa oled metsas käinud, vahetad riided ära ja pesed käed seebi ja veega puhtaks, siis ta ei võiks minna farmi sisse. Kuidas on veel väliselt näha, et siga on nakatunud taudi, et ma kuulsin kõrvalt, et öeldi, et on kole vaatepilt, et kas siga lihtsalt kukub, et on surnud või on tal mingi väline veel? No ma ei oska nüüd öelda, mida te selle koleda vaatepildi all mõtlete. Tähendab, ega erilist kliinikat otseselt ei näe. Võin öelda seda, et sead muutuvad lojuks, sigadel on kõrgenenud temperatuur, nendele võivad tekkida kehale täppjad verevalumid, nad loobuvad söödast, nendel võib olla kõht lahti ja nõrevool ninast. Aga see ei pruugi täpselt nii olla.